Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Panitia Khusus Raperda tentang Penyelenggaraan Toleransi Kehidupan Masyarakat Banjarmasin kembali dibahas di ruang rapat mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari, hari Senin 6 Juni 2022. Rapat pembahasan ini untuk meminta masukan terkait Raperda tersebut. Panitia Khusus Raperda tentang Penyelenggaraan Toleransi Kehidupan Masyarakat Banjarmasin kembali dibahas di ruang rapat mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 6 Juni 2022. Rapat pembahasan ini dihadiri MUI Banjarmasin, Kemenag, Kesbangpol, wan Lembaga Kajian Keislaman wan Masyarakat Banjarmasin untuk meminta masukan terkait Raperda tersebut. Menyelesaikannya itu dua kali di rapat di gubernur dan alhamdulillah selesai. Kemudian ada yang baru juga ya. Ketua Pansus Penyelenggaraan Toleransi Kehidupan Masyarakat Banjarmasin, Matari, S.Ag., M.I.Kom, wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, Raperda perlu adanya dukungan wan masukan dari peserta rapat nang hadir. Dikarenakan Raperda ini nantinya akan bersinergi dengan Kemenag Banjarmasin dalam mengawal peraturan daerah. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini menegaskan, bila anggota rapat berharap Raperda toleransi ini nantinya kada hanya tertulis di atas kertas, namun harus bisa dilaksanakan dengan baik oleh sabarataan stakeholder wan SKPD nang membidangi, di antaranya Kesbangpol, Satpol PP, wan bagian hukum di Pemko Banjarmasin, termasuk bahasa nang baik nang tertulis wan tercantum dalam draft Raperda ini. Ini jangan sampai kemudian ada multi tafsir nantinya atau malah bikin ketakutan-ketakutan nanti di peraturan daerah ini, ya kan. Oleh karena itu, saya berharap SKPD yang membidangi nantinya itu seperti nanti Kesbangpol, bagian hukum, kemudian Satpol PP, Dinas Pendidikan nantinya bisa berhadir dalam pembahasan-pembahasan selanjutnya. Karena ini menjadi penting, ya, menjadi penting yang harus kita kawal sama-sama sehingga setelah ini selesai, ya, kalau dijalankan oleh pemerintah dalam hal ini, kita membuat perdanya, membuat regulasinya, sehingga harapannya ini bisa dijalankan dengan sebaik-baiknya, ya kan? Kayak apa kemudian perda toleransi ini berjalan dengan baik, ya kan? Wakil Ketua MUI Banjarmasin Muhammad Nasir merasa bersyukur bila MUI dilibatkan dalam pembahasan Raperda toleransi ini. Muhammad Nasir nang didampingi Sekretaris MUI Banjarmasin Husni Arsad ini menegaskan, ada beberapa saran wan masukan, salah satunya nang berkaitan dengan pendidikan Pancasila nang harus diajarkan wan ditanamkan mulai dari sekolah dasar hingga perguruan tinggi agar toleransi terus terjaga di tengah-tengah warga. Oleh karena itu tadi kami diberi kesempatan dan kami minta agar banyak tentang hal berkaitan dengan pendidikan Pancasila. Karena itu kalau pendidikan Pancasila itu benar-benar kita hayati bersama, maka toleransi itu akan tercipta dengan sendirinya di jiwa anak-anak kita, peserta didik, sampai kepada mahasiswa di perguruan tinggi. Nah, kemudian juga yang lainnya banyak dari LK3 juga, dari Pak siapa mantan Ombudsman itu, ya, Pak Nurhalis, juga banyak masukan dari beliau. Dan insya Allah ini akan apa, dibahas lagi sesuai dengan kapasitas daripada pansus itu sendiri. Pak, kalau MUI ini mendukung lah, Pak, adanya perda ini, Pak? Oh ya, jelas kami dari MUI mendukung karena perda yang ada ini akan memperkuat perda-perda sebelumnya, sesudahnya, seperti perda Ramadan gitu kan, dan perda yang lainnya.